מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ"א עמוד א'. לאמיר נעמען די פערדע שורה פון אויבן. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, אין עקינין מתפרשות אלא או בלקיחת בעלים או בעשיית כהן. רב חסדא קומט מיט א אינטערעסאנטע דין. רב חסדא זאגט אזוי, ס'דא עטליכע מאל וואס איך האב צוויי קרבנות פאר מיך, איך מוז ברענגען צוויי קרבנות, איינס לאמיר זאגן א עולה, איינס א חטאת. די שאלה איז יעצט וועלכע איז וואס? זאגט רב חסדא אזוי, איך געב דיר צוויי chances צו מחליט זיין וואס איז וואס, און איך וועל דיר געבן א משל, לאמיר רעדן דא פון פייגלעך, א יולדת, א חלק פון איר טהרה, זי מוז גיין ברענגען צוויי פייגלעך, אויב זי איז ארעם, זי קען נישט ברענגען מער ווי דאס, ברענגט זי צוויי פייגלעך. צו א מצורע, א זב, א זבה, עטליכע פון זיי דארפן גיין ברענגען צוויי פייגלעך, איינס איז א עולה, איינס איז א חטאת. איז די שאלה איז אויף וועלכע point קען איך מחליט זיין דאס איז א עולה דאס איז א חטאת? זאגט רב זאגט רב חסדא זאלסטו וויסן אזוי, איך גיב דיך צוויי chances, איינמאל בשעת ווען דו קויפסט די בהמה, ווען דו קויפסט די פייגלעך, בשעת'ן קויפן קענסטו זאגן די פייגל איז א עולה, די פייגל איז א חטאת, און קויפן מיינט נישט דווקא קויפן, נאר אפילו דו האסט סתם פייגלעך אינדערהיים, און דו נעמסט צוויי און דו זאגסט דאס וועט זיין פאר מיין קרבן, האסטו יעצט די chance צו זאגן דאס איז א עולה, דאס איז א חטאת. אדער בשעת'ן עשיה, בשעת ווען מען גייט שפעטער מאכן, די כהן שטייט דא און ער האט פאר זיך צוויי פייגלעך, קען ער מחליט זיין עולה, חטאת. אבער ערגעץ אינצווישן, דאס הייסט, איך האב מיר געקויפט צוויי פייגלעך, און איך האב עס געהאלטן ביי מיר אינדערהיים אפאר טעג, און יעצט צוויי טעג שפעטער בין איך מחליט, ווייסטו וואס, לאמיר מקדש זיין, דאס איז זיין א עולה, דאס איז זיין א חטאת. אויף דעם זאגט רב חסדא ניין, דאס ארבעט נישט, דו קענסט דאס נישט מאכן. די chance צו מקדש זיין און זאגן וואס איז וואס, איז צוויי מאל, אדער בשעת לקיחה ווען איך קויף עס ווען איך נעם עס, אדער ניין בשעת עשיה ווען די כהן מאכט עס. אבער ערגעץ אינצווישן קענסטו גארנישט מאכן. אמר רב סימי בר אשי, זאגט רב סימי בר אשי, מאי טעמא דרב חסדא, לאמיר פארשטיין וואס די סיבה, פארוואס באגרעניצטו מיך אזוי? אויף דעם זאגט ער ווייל עס שטייט אין פסוק, דכתיב, ולקחה ועשה, או בלקיחה או בעשיה. די תורה זאגט אונז, לגבי יולדת שטייט דארטן, ואם לא תמצא ידה די שה, ולקחה שתי תורים או שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת. דאס הייסט, דו נעמסט, ולקחה, און דעמאלטס קענסטו מחליט זיין, אחד לעולה ואחד לחטאת. אדער שטייט אויך ביים זב, שטייט ועשה אותם הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה. דאס הייסט, בשעת'ן עשה, בשעת'ן מאכן, דעמאלטס קענסטו מחליט זיין, דאס איז אלס עולה, דאס איז אלס חטאת. און פאר דעם זאגט רב חסדא, דאס איז די איינציגסטע צייט ווען דו קענסט מחליט זיין וואס איז וואס, ערגעץ אינצווישן זאגט ער ניין, וואס דו זאגסט גייט מיר נישט אן, אדער בשעת'ן קויפן, אדער בשעת'ן גיין מאכן די בהמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. די פסוק זאגט אונז ועשהו חטאת, דאס איז בעצם א זאך וואס אונז האבן נישט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, ועשהו חטאת, דא רעדט מען צוריק פונעם קרבן די שעיר להשם, שעיר לעזאזל, איך האב דא צוויי פאר מיך. זאגט אונז די תורה, והקריב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל להשם ועשהו חטאת. לערן איך פון דעם פסוק, הגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת. זאלסטו וויסן אז איך האב דא צוויי בהמות פאר מיך, איך האב דא צוויי ציגעלעך, איך דארף מחליט זיין וועלכע איז להשם וועלכע איז לעזאזל. זאגט מיר די תורה, אשר עלה עליו הגורל להשם ועשהו חטאת, נאר דורך דעם וואס דו מאכסט די גורל, דורך דעם קענסטו מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס. איך קען נישט האבן די כהן גדול שטייט דא און טראכט זיך ווייסטו וואס לאמיר נישט מאכן קיין גורל, איך וועל אליינס מחליט זיין דאס איז להשם דאס איז לעזאזל. דאס גייט נישט, דער כהן קען נישט מיט זיינע ווערטער גיין מקדש זיין די בהמה. די איינציגסטע וועג וואס איך קען מאכן א שעיר להשם, די איינציגסטע וועג וואס איך קען מאכן א שעיר לעזאזל, איז נאר דורך א גורל. און פון ווי ווייס איך דאס? ווייל די תורה זאגט אונז ועשהו חטאת. דאס די גורל דאס מאכט דעם חטאת. גארנישט אנדערש נישט. די כהן'ס ווערטער אז ער קומט זאגן דאס איז מיין חטאת דאס איז מיין לעזאזל, זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק? איז דאס נישט פארוואס כאילו וואס לייג איך דא צו? זאגט ער ווייל איך וואלט געמיינט אנדערשט, שיכול איך וואלט געהאט א צד צו זאגן והלא דין הוא, בעצם וואלט איך געהאט א קל וחומר אויף פארקערט, ובמה במקום שלא קידש הגורל קידש השם, מה דאך דא לאמיר זאגן ביי די צוויי פייגלעך, וואס איך האב בעצם אויך צוויי, בשעת ווען איך קויף עס, בשעת מעשה דארטן קען איך גיין זאגן דאס איז מיין עולה, דאס איז מיין חטאת, דאס הייסט מיינע ווערטער קענען מקדש זיין די בהמה, ומה במקום שלא קידש הגורל קידש השם, אבער ווען איך גיי עס מאכן מיט א גורל, ווען איך גיי דא קויפן צוויי פייגלעך, און איך וועל מחליט זיין, איך וועל איבערשפילן דעם זעלבן שפיל וואס דער כהן גדול מאכט יום כיפורים, וועל איך דא מאכן מיט די צוויי פייגלעך. ער נעמט ארויס א קארטלעך, איינס עולה איינס חטאת, ער לייגט עס ארויף, איז די הלכה אז ס'איז גארנישט. דאס הייסט די איינציגסטע וועג צו מקדש זיין די צוויי פייגלעך איז מיט מיינע ווערטער ווען איך זאג דאס איז א עולה, דאס איז א חטאת. אבער אז איך גיי שפילן דעם גורל שפיל דא, וועט גארנישט געשען. דאס הייסט די גורל דאס איז צו א שוואכע זאך. די איינציגסטע וועג וואס איך קען מקדש זיין מיינע צוויי קרבנות איז נאר דורך רעדן דורך זאגן דאס איז א עולה און דאס איז א חטאת. איז אויב אזוי זאג איך דיר מקום שקידש הגורל אינו דין שיקדש השם, יום כיפורים וואס די גורל ארבעט יא, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, אוודאי און אוודאי דער כהן גייט זאגן מיט זיינע אייגענע ווערטער דאס איז להשם דאס איז לעזאזל וועט עס אוודאי ארבעטן. מה דאך ביי די פייגלעך, די גורל ארבעט נישט, ווייל גורל איז צו א שוואכע זאך, אבער יום כיפור ארבעט א גורל יא, איז אוודאי די זאגן וועט אוודאי אויכעט ארבעטן יום כיפור, אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן. און אויף דעם זאגט מיר די תורה תלמוד לומר ועשאו חטאת, קומט מיר די תורה זאגן ניין, מאך נישט דעם טעות, זאלסט נישט מיינען אז דו קענסט ארויסזאגן מטעמך איז דאך א קל וחומר, ניין זאלסטו וויסן די גורל נאר דאס מאכט עס, ועשאו חטאת, ווי די תורה זאגט אונז, די גורל באשטימט וואס איז להשם, וואס איז לעזאזל. אבער דיינע ווערטער יום כיפורים האט נישט קיין שום עפעקט נישט. דאס איז די קל וחומר וואס אונז האבן שוין געלערנט פריער אויף דף מ עמוד ב'. און אויף דעם זאגט די גמרא איצט. דו האסט דאך דא א הוה אמינא. דו האסט דא א צד צו זאגן אז יום כיפורים זאל דער כהן קענען זאגן מיט זיינע אייגענע ווערטער, דאס איז להשם, דאס איז לעזאזל. און אויף דעם פרעג איך דיר, דו האסט מיר יעצט געזאגט, תלמוד לומר איך האב א פסוק ועשאו חטאת, אז הגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת, והא הכא דלאו שעת לקיחה ולאו שעת עשיה היא, וקתני דקבע. פרעג איך דיר דא יום כיפור, האסטו געהאט א צד צו זאגן, מיינע ווערטער וואס איך גיי דא ארויסזאגן, דאס זענען טאקע ווערטער וואס קען באשטימען דאס איז להשם דאס איז לעזאזל. יעצט לאמיר א מינוט אריינטראכטן דא. איז יעצט די צייט וואס איך קויף די צוויי ציגעלעך? איז יעצט די צייט וואס איך האב די ערשטע מאל גענומען די צוויי ציגעלעך און מחליט געווען דאס זאל איך נוצן? ניין, ווייל דאס האב איך שוין געמאכט פאר יום כיפור. איז יעצט די צייט פון עשיה? גיי איך יעצט שעכטן דעם קרבן? אויכעט נישט. אבער נאך אלץ האסטו א צד צו זאגן, ווען דער כהן זאל יעצט שטיין ערגעץ אינמיטן פשוט, נישט בשעת לקיחה, נישט בשעת עשיה, שטייט ער און ער זאגט, דאס איז מיין להשם, דאס איז מיין לעזאזל, וואלסטו געהאט א צד צו זאגן אז ס'ארבעט, ווען נישט אז איך האב די פסוק פון ועשאו חטאת. זעסטו דאך דא כנגד רב חסדא. דו רב חסדא האסט מיר געוואלט קומען זאגן, יעדעס מאל ווען איך האב א צד צווישן צוויי בהמות וואס איז וואס קען איך עס אדער באשטימען בשעת'ן לקיחה אדער בשעת'ן עשיה, דא זעה איך אז בעצם בשעת יום כיפורים נאכמיטאג ווען איך גיי דיר יעצט מאכן די שעיר להשם שעיר לעזאזל, ס'איז נישט די צייט פון לקיחה, ס'איז נישט די צייט פון עשיה, נאך אלץ האסטו א צד ווען נישט פאר די פסוק אז די ווערטער פונעם כהן גדול זאל האבן אן עפעקט. זעה איך פון דא אז מיינע ווערטער האבן א עפעקט נישט נאר בשעת לקיחה, נישט נאר בשעת עשיה, נאר אלע צייטן אין between קען איך אויכעט מחליט זיין וואס די בהמה איז. און אויב אזוי פרעג איך דיר רב חסדא, לכאורה דיין דין שטימט נישט. אמר רבא, זאגט רבא, ווייסט וואס, איך האב א תירוץ פאר דיך, הכי קאמר. אזוי ווי דו וואלטסט געלערנט דעם קל וחומר ביז יעצט, ביסטו גערעכט. האסט טאקע א גוטע טענה. אבער זאלסט וויסן די קל וחומר גייט אביסל אנדערשט. די קל וחומר גייט אזוי. ובמה במקום שלא קידש הגורל, מה דאך ביי זב, זבה, יולדת, די אלע פלעצער וואס איך זאג די גורל ארבעט נישט דארטן, איך נעם צוויי פייגעלעך, קען איך נישט שפילן דעם גורל אויף דעם. ואפילו בשעת לקיחה, אפילו ווען איך מחליט בשעת'ן קויפן, לאמיר יעצט גיין מאכן א גורל, וועט מיין גורל גארנישט אויפטון. ואפילו בשעת עשיה, אדער אפילו בשעת איך נעם די צוויי פייגעלעך גיי איך יעצט מאכן א גורל אויף דעם, וועט עס אויך גארנישט אויפטון. דאס הייסט די גורל איז צו שוואך צו גיין מקדש זיין מיינע פייגלעך, אבער קידוש השם, בשעת לקיחה ובשעת עשיה. אבער ווען איך זאג אויף דעם בשעת'ן קויפן, דאס איז עולה דאס איז חטאת, אדער בשעת'ן מאכן זאג איך דאס איז עולה דאס איז חטאת, אוודאי וועט עס יא ארבעטן. דאס הייסט איך זעה די רעדן איז שטערקער, עס האט עפעס א מער כח. און אויב אזוי וויל איך דיר זאגן, מקום שקידש הגורל שלא בשעת לקיחה ושלא בשעת עשיה, אויף א פלאץ ווי יום כיפורים, וואס סתם אינמיטן, נישט אין די צייט פון עשיה, נישט אין די צייט פון לקיחה, קען איך גיין מאכן א גורל, קען איך נוצן די שוואכסטע וועג צו מקדש זיין א זאך און ס'וועט ארבעטן, אינו דין שיקדש השם בשעת לקיחה בשעת עשיה? וואלסטו דען נישט געזאגט אז בשעת מעשה ווען איך נעם די בהמה, ווען איך קויף די בהמה, אדער ווען איך גיי מאכן די בהמה, קען דער כהן גדול זאגן דאס איז להשם און דאס איז לעזאזל? און דאס איז בעצם וואס די תורה זאגט מיר דא. איך וואלט דא געהאט א צד אז איך קען זאגן מיט די אייגענע ווערטער דאס איז להשם דאס איז לעזאזל. ווען? בשעת ווען איך קויף עס אדער בשעת ווען איך מאך עס, אוודאי נישט יעצט אינמיטן יום כיפורים, יעצט איז נישט לקיחה נישט נישט קיין עשיה. מיין שאלה איז נאר, ווער זאגט איך קען נישט גיין מקדש זיין מיט מיינע אייגענע ווערטער בשעת לקיחה אדער בשעת עשיה? און אויף דעם זאג איך דיר תלמוד לומר ועשאו חטאת, און אויף דעם זאגט מיר די תורה מאך נישט דעם טעות, מיין נישט אז בשעת עשיה אדער בשעת לקיחה קענסטו גיין מחליט זיין מיט ווערטער, ווייל איך זאג דיר ועשאו חטאת, הגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת, ס'איז נאר די גורל וואס דאס קען באשטימען וואס מיין בהמה איז, און נישט עפעס א צווייטע זאך, און נישט מיינע ווערטער. אבער וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז איך קען דא גיין מקדש זיין די בהמה אינמיטן יום כיפורים, נישט בשעת עשיה נישט בשעת לקיחה, און פשוט זאגן אה דאס איז מיין בהמה דאס איז להשם דאס לעזאזל? אוודאי נישט. און אויב אזוי שטימט עס טאקע זייער גוט מיט רב חסדא. ווי רב חסדא זאגט טאקע זאלסטו וויסן, בשעת לקיחה קען איך מחליט זיין, בשעת עשיה קען איך מחליט זיין, אבער נישט קיין אנדערע צייט. זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא. מטמא מקדש עני. א עני, ער איז געווען טמא, ער האט אנגערירט א שרץ, ער האט אינגאנצן פארגעסן דערפון, און ער גייט אריין אין בית המקדש. יעצט, וואלט ער געווען במזיד וואלט ער באקומען כרת. יעצט די גאנצע זאך איז נאר געווען בשוגג, דארף ער ברענגען א קרבן וואס הייסט א עולה ויורד. וואס הייסט עולה ויורד? ס'ווענדט זיך אויף דיין financial מצב וואס פאר סארט קרבן דו דארפסט ברענגען. לאמיר עס אביסל נענטער אנקוקן. די הלכה איז אזוי, א מענטש וואס קען זיך ערלויבן, ער ווייסט דאס איז געשען בטומאה, ער איז אריינגעקומען בית המקדש, ס'איז געווען בשוגג, אז דו ביסט א עושר, דו קענסט דיך ערלויבן, דארפסטו ברענגען א בהמה, דאס וועט זיין דיין כפרה. קענסט זיך נישט ערלויבן א בהמה, גיי מיר אראפ איין מדריגה, וועסטו ברענגען צוויי פייגלעך. אויב דו קענסט דאס זיך אויך נישט ערלויבן, אזוי ארעם ביסטו, קענסטו פשוט ברענגען א מנחה. יעצט, דער עושר וואס ברענגט די בהמה, ברענגט א חטאת, דאס איז א סארט חטאת, און דאס וועט זיין זיין כפרה. דער עני וואס ער קומט, דער מיטלערע, ער קען זיך נישט ערלויבן קיין בהמה, אבער צוויי פייגלעך קען ער זיך יא ערלויבן. איז די הלכה איז, איין פייגל איז א עולה, און איין פייגל העט זיין א חטאת. דער ממש דער ארעמער מענטש קען זיך גארנישט ערלויבן, ער ברענגט א מנחה, דאס איז אלעס וואס ער ברענגט. יעצט גייען מיר זיך פארלייגן אויפן מיטלערע מענטש, דער עני. ער איז געווען טמא, ער האט אנגערירט א שרץ, און ער קומט אריין אין בית המקדש. און שפעטער כאפט זיך יוש, איך בין געווען טמא, ווי קען איך אריינקומען? איך וועל מוזן ברענגען א קרבן. איז נעמט ער זיך צוויי פייגלעך. איז דאס איז זיין חיוב יעצט צו גיין ברענגען דעם קרבן. איז די מעשה געווען אזוי. מטמא מקדש עני. דער עני איז אריינגעקומען בית המקדש טמא'נערהייט און ער זיך כאפט זיך, איך בין געווען טמא, איך דארף ברענגען א קרבן, די קרבן עולה ויורד. והפריש מעות לקינו, האט ער יעצט אוועקגעלייגט געלט פאר זיינע צוויי פייגלעך, ער גייט זיך קויפן פייגלעך, און ער לייגט אוועק געלט דערפאר. והעשיר, און יעצט אין between, פאר ער האט מחליט געווען, פאר ער האט מקריב געווען דעם קרבן, פאר ער האט בכלל עפעס געטון, סך הכל וואס ער האט געטון דערווייל, פשוט אוועקגעלייגט געלט, והעשיר, יעצט איז ער געווארן רייך. יעצט בעצם דארף איך ברענגען א צווייטע סארט קרבן, איינמאל דו ביסט רייך, בעצם דארפסטו ברענגען בהמות. יעצט נאכדעם וואס ער איז געווארן רייך, ער ווייסט נישט צו זאגן אזא בהמה, דאס יענץ, ער ווייסט נישט. אים האט מען געזאגט, ברענג צוויי פייגלעך, ער ווייסט ער ברענגט צוויי פייגלעך, ער קען נישט די הלכות, ער ברענגט צוויי פייגלעך. איז ואחר כך אמר, אלו לחטאתו ואלו לעולתו. איך האב דא אוועקגעלייגט געלט, לאמיר צוטיילן, דאס איז פאר די עולה, דאס איז פאר מיין חטאת. נאכאמאל, לאמיר קלאר איבערמאכן די מעשה. דער מענטש איז געווען א עני, ער איז געווען טמא, ער איז אריינגעקומען בית המקדש. מען זאגט אים רבי איד, דארפסט ברענגען א קרבן. וועלכע קרבן דארף איך ברענגען? קרבן עולה ויורד. וואס דארף איך ברענגען? צוויי פייגלעך. נעמט ער געלט, ער לייגט אוועק די געלט, דאס וועט זיין פאר מיין קרבן. פיין. יעצט אין meantime איז ער געווארן רייך. יעצט בעצם טוישט זיך עס, מער דארף ער נישט ברענגען קיין פייגלעך, ער וואלט געדארפט ברענגען יעצט די בהמות. ער ווייסט נישט דערפון, גייט ער און נעמט די געלט, און במלוא תומו זאגט ער ווייסטו וואס, איך האב דא געלט, לאמיר צוטיילן די געלט, האלב איז פאר עולה, האלב איז פאר מיין חטאת. פיין. זאגט אונז די הלכה, וואס איז יעצט? למעשה, ער דארף נישט ברענגען קיין פייגלעך. איז וואס טו איך יעצט, ער דארף ברענגען א קרבן. איז אבער מוסיף ומביא חובתו מדמי חטאתו, ואין מוסיף ומביא חובתו מדמי עולתו. זאגט מיר די ברייתא, דו האסט דאך שוין געהאט אוועקגעלייגט געלט פאר א עולה מיט א חטאת. איז די עולה געלט, יעצט גייסטו מער נישט ברענגען קיין עולה, דו ברענגסט נאר א בהמה א חטאת. איז די עולה געלט דאס קענסטו, דאס דאס העלפט מיר נישט דערווייל. אבער די חטאת געלט וואס דו האסט שוין אוועקגעלייגט פאר די פייגלעך, לייג צו געלט אויפן חטאת געלט, און דעמאלטס וועסטו קענען קויפן א בהמה דערמיט. צולייגן געלט צו די עולה געלט, דאס קענסטו נישט טון. צולייגן געלט צו דיין חטאת געלט און שפעטער קויפן מיט דעם א בהמה, דאס קענסטו טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא הכא דלאו שעת לקיחה ולא שעת עשיה היא. וקתני דקבע. פרעג איך דיר רב חסדא, אין די מעשה, ער האט אוועקגעלייגט געלט ווען ער איז נאך געווען א עני, א שטיק צייט איז אריבער, האט גארנישט געטון מיטן געלט, ער איז געווארן א עושר, און אלס עושר גייט ער יעצט זאגן, דאס איז עולה דאס איז חטאת. איז איין מינוט, און אויף דעם זאגט מיר נאך די ברייתא, אויפן עולה געלט קענסטו גארנישט צולייגן, אויפן חטאת געלט דא קענסטו צולייגן. דאס הייסט, ס'האט גענומען אן עפעקט, האלב געלט איז געווארן עולה, האלב געלט איז געווארן חטאת. אבער איין מינוט, לפי דיר רב חסדא, וואס דו האסט מיר דאך געזאגט, ווען קען איך מחליט זיין אויף א זאך, דאס איז דאס און דאס איז דאס, דאס איז נאר בשעת ווען איך נעם עס, אדער בשעת ווען איך מאך דעם קרבן, איז ווען איך בין דא געקומען אסאך שפעטער נאכן פרישה, אוועקגעלייגט די געלט, דעמאלטס לכתחילה וואלסטו טאקע געקענט מחליט זיין וואס איז וואס, אבער דו האסט דאך געווארט, אין די מין טיים ביסטו נאך געווארן א עושר אויכעט. איז נאך אלס זעה איך אז שפעטער האט אן עפעקט די חלק וואס איך זאג דאס איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט. וויאזוי ארבעט דאס? איך האב געמיינט רב חסדא אדער קענסטו מחליט זיין בשעת לקיחה אדער בשעת עשיה, אבער אינצווישן קענסטו גארנישט טון. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער רב חסדא, ווי קען זיין דיין הלכה איז אמת? אויב ביסטו גערעכט אז מען קען נאר מחליט זיין אויף א זאך בשעת לקיחה אדער בשעת עשיה, אויב אזוי ווי יעצט אלס עושר קען איך מחליט זיין די געלט איז דאס און די געלט איז דאס? אלא מאי ס'נישט אמת וואס דו זאגסט, און אויב אזוי האב איך א קשיא אויף דיך. אמר רב ששת, זאגט רב ששת ותסברא, איך פארשטיי נישט בכלל די שאלה. והאמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, רבי אלעזר האט געזאגט בשם רבי אושעיא, מטמא מקדש עשיר, טאמער א עושר קומט אריין און ער האט מטמא געווען די בית המקדש, ער קומט אריין טמא'נערהייט אין בית המקדש, והביא קרבן עני, ער איז א קארגער און ער טראכט, וואס בין איך עפעס ערגער ווי דער עני? ער ברענגט צוויי פייגלעך, פארוואס זאל איך ברענגען בהמות? איך וועל פונקט אזוי ברענגען צוויי פייגלעך. והביא קרבן עני, און ער ברענגט טאקע צוויי פייגלעך. לא יצא האסטו נישט יוצא געווען. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אונזער עושר, וואס איז אמאל געווען א עני, ווען ער האט יעצט געלט ביי זיך און ער זאגט, דאס איז א עולה און דאס איז א חטאת, ווילסטו מיר זאגן אז ס'נעמט עפעקט? פרעג איך דיר איין מינוט, וכיוון דלא יצא היכי קבע? טראכט אריין אליינס דא, דער דער אמאלידיגע עני דא, וואס איז יעצט די עושר, און יעצט איז ער מחליט דאס איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט, ווען ער זאגט דאס איז עולה געלט, ווי קען דאס בכלל ווערן צו א עולה? פארוואס נישט? ווייל אלץ עני האט ער געדארפט ברענגען א עולה, יעצט אלץ עושר ברענגט ער בכלל מער נישט קיין עולה, ער ברענגט נאר א חטאת, און אויב אזוי ווען איך גיי זאגן דאס איז עולה געלט, האט נישט קיין שום עפעקט נישט די עולה געלט, ס'קען נישט ווערן א עולה, ווייל דו דו האסט נישט קיין חיוב צו מער ברענגען א עולה, ווייל יעצט ביסטו שוין געווארן א עושר. אבער איך זעה דאך יא אז ס'האט אן עפעקט אז דאס איז געווארן עולה געלט און דאס איז געווארן חטאת געלט. אלא מאי מוז איך זאגן איך מוז טוישן אביסל די מעשה, אז נישט ער האט מחליט געווען יעצט נאך אלס עושר האט ער מחליט געווען דאס איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט, אלא מאי סליחה למימר שכבר אמר מנייתו, נאר מוזטו טוישן די מעשה, אז ער איז געווען אלס עני איז ער געווען אינעווייניג בית המקדש טמא'נערהייט, ער האט אוועק געלייגט געלט, און נאכדעם א שטיק צייט שפעטער אלס עני נאך איז ער מחליט דאס איז עולה געלט דאס איז חטאת געלט, און שפעטער איז ער רייך געווארן. ווייל אויב מאכט ער די אויב איז ער מחליט וועלכע געלט איז וואס, בשעת ווען ער איז שוין א עושר, ווען ער זאגט דאס איז עולה געלט, איז גארנישט אינטערעסאנט. און וויבאלד דו האסט שוין געטוישט די מעשה דא צו זאגן אז ער האט דא מחליט געווען די געלט איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט, אבער דאס איז נאך געווען אלץ עני, נישט אזוי ווי ס'שטייט ביי אונז. אויב אזוי טויש די מעשה נאך אביסל, הכי נמי אויב אזוי זאג שוין אויכעט שכבר אמר משעת הפרשה. אז ווען האט ער געזאגט דאס איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט? דאס איז געווען בשעת ווען ער האט אוועקגעלייגט דעם געלט ממש לכתחילה, כאילו בשעת לקיחה פון דעם געלט, און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט רב חסדא. דאס הייסט, אונז האבן אנגעהויבן די מעשה מיט איין מעשה און מ'האט געענדיגט מיט א צווייטע מעשה. אנהייב האט מען פארשטאנען די מעשה איז געווען, ער איז געווען א עני וואס איז געווען טמא איז אריינגעגאנגען בית המקדש, ער האט פשוט דעמאלטס אוועקגעלייגט געלט און גארנישט געטון, ער איז געווארן א עושר, און דערנאך אלס עושר האט ער מחליט געווען דאס איז עולה געלט און דאס איז חטאת געלט. און אויף דעם זאגט מען די ברייתא העי מיש נישט אויס, ווייל אויפן חטאת געלט יעצט קענסטו צולייגן אויפן עולה קענסטו גארנישט צולייגן. און די גמרא ענדיגט ניין, די מעשה קען נישט זיין, ווייל ער וואלט קיינמאל נישט געקענט זאגן דאס איז עולה געלט אלס עושר, אלא מאי מוז מען דאך שוין זאגן אז ס'איז געווען אלס בשעת עני, אויב אזוי טוישט די גאנצע מעשה, ער איז געווען א עני, ער איז געווען טמא איז אריינגעגאנגען בית המקדש בשוגג, און ער לייגט אוועק געלט, און בשעת'ן אוועק לייגן געלט איז ער גלייך מחליט דאס איז עולה דאס איז חטאת געלט, און יעצט איז ער געווארן א עושר, יעצט דארף שוין מער נישט ברענגען צוויי פייגלעך, יעצט דארף ער ברענגען א קרבן, א בהמה, זאג איך פאר אים, קויפסט טאקע א בהמה, האסט שוין אוועק געלייגט די געלט, אויפן חטאת געלט, דא קענסטו נאך צולייגן מער געלט, לייג צו כדי זאלסט קענען קויפן א בהמה, אבער אויפן עולה געלט, דא לייג גארנישט צו. אבער ווען האט ער מחליט געווען דאס איז עולה געלט דאס איז חטאת געלט? דאס איז בשעת לקיחה ווען ער האט שוין גענומען. און דעמאלט שטימט עס טאקע זייער גוט מיט רב חסדא. פרעגט די גמרא, ולרב חגר אמר רב אושעיא דאמר יצא, מאי איכא למימר? די אלע די גאנצע תירוץ וואס דו האסט מיר יעצט געגעבן איז זייער גוט איך דריי אלעס איבער, ווייל איך ווייס בשעת ווען ער איז שוין געווען א עושר קען ער מער נישט זאגן עס איז א עולה, מילא פארשטיי איך מוז עניוועי טוישן די גאנצע מעשה, טויש איך שוין אביסל מער. אבער לפי דעם אנדערן וואס האט געהאלטן, א עושר וואס ברענגט יא א קרבן פון א עני, עט ער יא יוצא זיין, דאס הייסט אלס עושר קען איך נאך אלץ זאגן דאס איז א עולה און דאס איז א חטאת, און הגם איך אלס עושר דארף נישט ברענגן קיין עולה, אבער אויב דו האסט געטון איז אקעי, קומט אויס מיינע ווערטער האבן יא אפעקט, קען איך דאך האלטן די גאנצע מעשה, און אז איך האלט די גאנצע מעשה האב איך צוריק א קשיא אויף רב חסדא. אויף דעם זאגט די גמרא, לא תימא ואחר כך אמר, אלא אימא ואחר כך לקח ואמר. מיט א משהו דארף מען טוישן די מעשה. ער איז געווען א עני וואס איז געווען טמא בשוגג איז אריינגעגאנגען אין בית המקדש, לייגט ער זיך אוועק געלט פאר די צוויי פייגלעך, שפעטער איז ער געווארן א עושר, און אלס עושר נעמט ער די געלט און ער גייט קויפן צוויי פייגלעך, און מיט די צוויי פייגלעך גלייך בשעת לקיחה זאגט ער, דאס איז א עולה און דאס איז א חטאת. מיט צוויי לעבעדיגע פייגלעך ווען ער קויפט זיי. יעצט קען ער זאגן בשעת'ן קויפן קען איך זאגן וואס איך וויל, און אויב אזוי איז בכלל נישט קיין קשיא אויף רב חסדא. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, לקח? ער האט גענומען עקשעל פייגלעך אליינס? ער האט שוין די פייגלעך אין די האנט? איז לאמיר דא פארשטיין די סוף פון די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מוסיף אויפן עולה, דא זאלסטו נישט צולייגן, אויפן חטאת קענסטו יא צולייגן געלט. אויב איך האב שוין לייוו פייגלעך פאר מיך, וואס הייסט איך לייג צו געלט, ס'איז נישט דא וואס צוצולייגן, איך האב דא צוויי לעבעדיגע פייגלעך פאר מיך. אויף דעם פרעגט די גמרא, לקח, מוסיף ומביא חובתו מאי ניהו, וואס זאגסטו מיר דא? צום חטאת קען איך יא צולייגן, צום עולה קען איך נישט צולייגן, ווייל למעשה ביסט דאך עושר און דארפסט ברענגען א בהמה, וואס האב איך דא צוצולייגן? ענטפערט די גמרא דפריק לה, יא מען רעדט דא ער האט אויסגעלייזט, ער האט טאקע געקויפט צוויי פייגלעך, און שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט איך אלס עושר יעצט דארף בעצם ברענגען א בהמה, טוישט ער עס, און ער גייט יעצט אויסלייזן, נעמט די פייגעלעך גייט זיי פארקויפן, און אויפן געלט זאג איך דיר, אויפן עולה געלט לייג גארנישט צו צו קויפן א בהמה, אויפן חטאת געלט קענסטו צולייגן צו קויפן די בהמה. אויף דעם פרעגט די גמרא עס קען אויך נישט זיין, והא אין פדיון לעוף, נישט דא קיין פדיון פאר עוף, מען קען נישט אויסלייזן פייגלעך. אמר רב פפא, אויף דעם ענטפערט רב פפא, כגון שלקח פרידה אחת. ער איז געווען א עני, ער איז אריינגעגאנגען בטעות, האט ער אוועקגעלייגט געלט פאר זיינע צוויי פייגלעך, ער איז געווארן א עושר, האט ער יעצט גענומען די געלט, ער האט פארגעסן אז ער אלס עושר דארף יעצט ברענגען א בהמה, האט ער דא אוועקגעלייגט געלט, האט ער גענומען האלב געלט און געקויפט איין פייגל. יעצט, יעצט זאג איך דיר אזוי, בשעת ווען איך קויף די איין פייגל, בשעת לקיחה קען איך עס מחליט זיין די פייגל איז עפעס א געוויסע זאך, עולה אדער חטאת. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, אי עולה זבן, אויב דו האסט יעצט געקויפט מיטן געלט א קרבן עולה א פייגל, און יעצט כאפסטו זיך, איין מינוט איך בין דאך עושר איך דארף ברענגען א בהמה, מוסיף ומביא חובתו מדמי חטאתו, האסטו דאך נאך איבריג געלט ביי זיך אינדערהיים פאר די צווייטע פייגל, די צווייטע פייגל וואלט דאך געווען א חטאת, איז אויב אזוי אויף די געלט קענסטו צולייגן און קויפן יעצט א בהמה דערמיט. והאי עולה אזלא לנדבה, און די פייגל וואס דו האסט שוין דא געקויפט אין דיין האנט, דאס וועסטו פשוט ברענגען אלס קרבן נדבה. אי חטאת זבן, אבער אויב ביסטו געווען דער ארעמער מאן וואס דו ביסט געווען טמא און בטעות ביסטו אריינגעגאנגען און דו האסט אוועקגעלייגט צוויי מאל געלט און שפעטער ביסטו געווארן עושר און דו האסט געקויפט איין און דו האסט אוועקגעלייגט געלט יעצט און יעצט אלס עושר קויפסטו איין פייגל און דו האסט געקויפט א חטאת פייגל און דו האסט נאך איין מאל געלט איבריג, אויף דעם זאג איך דיר אין מוסיף ומביא חובתו מדמי עולתו, אויף די געלט וואס דו האסט יעצט אינדערהיים ווייל דו האסט געפלאנט צו קויפן א עולה פייגל, אויף דעם מעגסטו נישט צולייגן געלט כדי צו קענען קויפן א חטאת בהמה. והאי חטאת אזלא למיתה. די פייגל וואס דו האסט שוין געקויפט אלס חטאת, דאס וועט גיין למיתה, ווייל למעשה יעצט ביסטו עושר דארפסטו ברענגען א בהמה, צולייגן געלט צום עולה געלט דאס טארסטו נישט, איז די פייגל דאס וועט גיין למיתה, קויפן א קרבן וועסטו מוזן, און דעמאלס איז אלעס ווייטער אקעי משיטת רב חסדא, און מילא בלייבט רב חסדא ביי זיינס, זאלסטו וויסן אז איך האב צוויי זאכן וואס איך דארף באשטימען דאס איז א עולה דאס איז א חטאת, דארפסטו דאס מאכן בשעת'ן אדער לקיחה אדער בשעת'ן מאכן, אבער אינצווישן קען איך גארנישט טון, קען איך נישט באשטימען וואס איז וואס.